Evidaman, azordi, se enn nouvo paz tourne dan listwar di proze Metro Express a Port-Louis, a Moris. Le 10 zanvie de lane dernier, nou ti larg passenger service, 10 zanvie lane dernier. Donk, azordi, nou pe larg le passenger service pou Quatre Bornes Rose-Hill. Mo rapel zot ki sa traze la pou zis 5 minit. Quatre Bornes Rose-Hill. E Quatre Bornes Port-Louis, li pou 25 minit. Alor, apar ki li enn transpor rapid, nou tou konn lezavantaz di metro, li prop, li environment friendly, e sa proze la finn permet bann lezot proze, bann anbelisman kouma zot pe trouve, kot le trak pe pase. Malerezman, nou gagn enn ti retar akoz Covid. Sa proze la ti bizin fini depi desam lane dernier. Malgre Covid selman, nou bizin remersie le L&T, lakonpagni, le kontrakter, bann konsiltan, e nou bizin remersie MEL osi, e le minister di Transpor, nou tou ansam, nou reysi azordi, donk, inogir le proze. Alor, kouma zot devret kone, travay la pe kontigne ziska lafin de lane dernier, nou pou konplet le proze ziska Curepipe, le proze total. Alor, lapel ki mo ti anvi fer azordi a bann abitan ki pe ekout mwa, de Quatre Bornes, sa proze la pou zot, nou pou organiz enn shuttle service ki MEL inn pran laresponsabilite pou organize, pou nou pran bann dimoun de lot kote, setadir Kennedy, Candos, La Louise, Palma, Sodnac, Vieux Quatre Bornes, pou ena enn, nou diviz sa rezion Quatre Bornes la an sink, e pou ena bann shuttle service ki pou deservi sa bann rezion la, parski le proze metro, se enn proze komersial, nou bizin rantabiliz li, e evidaman, nou bizin gagn maximum ridership, kouma nou dir, maximum dimoun pou kapav fer le traze de Quatre Bornes a Port-Louis. E nou remersie le Premie Minis, parski se li, an verite, ki finn pilot sa proze la, e osi le gouvernman indien pou led ki zot finn donn nou, sinon pa ti pou ena sa proze la azordi. Personnelman, mo akeyir tre bien se proze. Donk, mo panse ou'nn trouve oumem zordi, be, boukou bann dimoun ki toutalong di traze, se te bann dimoun ki ti afekte, parski se bann abitan sur Avenue Victoria, ki ti afekte par bann travo. E azordi, zot extrememan kontan e zot realiz linportans di proze. Seki bien. E kelkepar, sa proze la, li permet enn meyer konektivite pou bann abitan de Quatre Bornes, sirtou bann zenn. Parski enn gouvernman, li kapav zis ankadre lapopilasion. Se a lapopilasion de fer le soz. E avek bann fasilite kouma metro, akse a bann, parski li pou al redwir evantielman. Donk sa, se lapremier faz, me li pou al redwir. Bann zenn pou gagn akse a bann etid tersier, zot pou gagn akse a bann infrastriktir sportif o nivo de Côte d'Or, zot pou kapav al Port-Louis, zot pou kapav al Ebène, a enn vites ki nou kapav dir, bon, ase rekor pou Moris, parski nou konn le problem de konzestion. Donk, mwa, mo mesaz, se sirtou a bann zenn, gard bann infrastriktir la bien, konn mintenir li, parski zot pou trouve, a Quatre Bornes, nou pran boukou lapenn pou zisteman asire ki li ver, ki li bien antreteni, mintenir sa bann infrastriktir la kouma li ete, so laspe ver, me anmemtan, konn servi sa bann loportinite la, konn fer kiksoz avek bann infrastriktir ki nou pe donn zot. Donk, bon, personnelman, mo tre erez azordi, se enn nouvo milestone dan le devlopman de Quatre Bornes. Welcome on board, everyone. Savedir, se sa le premie trin. Le premie trin ki, premie passenger train ki pe amenn zot depi Quatre Bornes pou zot al Rose-Hill an 5 minit, an mwin de 5 minit. Donk, azordi, se enn gran zour, se enn gran zour azordi. Nou finn ena laprezans di Premie Minis, Onorab Premie Minis, le minis, minis transpor ek lezot minis. Ek donk, nou bien fier zordi, nou bien fier zordi ki nou ariv sa milestone la. Se enn inportan milestone. Kifer? Parski malgre de konfinnman ek malgre bann retar ki inevitab, nou finn reysi ariv kot nou arive zordi. Donk, mo congratulate tou lemonn, tou nou bann team, MEL, Larsen and Toubro, RITES, SMRT, tou bann kontrakter, tou bann personel ki'nn ede. Ek sa, kouma nou trouve, sa trin la, se enn trin modern. Ek sa lalignman la, sirtou inn bien sanze. Akote la, zot pe trouve, kan nou pe roule, ena sa bann trotwar la, ki bien larz, ek bann dimoun deza pe koumans fer jogging lor la. Ek nou trouve ki osi, bon, isi ena, savedir ena de stasion, ena Belle Rose avek Quatre Bornes Extension. Biento nou pou fini larout Saint-Jean, apre nou pou al nou pou al pli lwin, Phoenix epi Curepipe. Pou Phoenix, kouma nou pe panse ki nou pou resi ariv Phoenix apartir de zin lane prosenn. Apre, nou pe target sa, hein. Apre, nou pou al Curepipe avan lafin 2022. E la, nou stasion Belle Rose. Stasion Belle Rose, se enn stasion, kouma nou trouve, tou nef, ek nou ena pedestrian walkway partou, li bien integre, ek avek landrwa, avek linterseksion, et cetera. E la, nou ena trin pe ale. La, nou pou ena enn trin sak 15 minit. Sak 15 minit, se an 25 minit, nou pran depi Quatre Bornes pou ariv Port Louis. Donk, se enn gran zour azordi. The Honorable Prime Minister, Mr. Pravind Jugnauth, without the support and cooperation of the Ministry of Land Transport and Light Rail, Honorable Mr. Alan Ganoo, and the excellent stewardship of the Metro Express Limited. Also, I think it's a big moment for our Indian companies like RITES and Larsen and Toubro, who have shown that they can execute mega infrastructure projects despite challenges like COVID-19. And we in India are very, very happy that the metro is popular, that the people of Mauritius like the metro. They are using it, it's making their life easier. We hope that this new phase will make life even more convenient. And as India, I would like to say that we stand steadfast behind the metro project. We will continue to support it till it's successfully completed. And I wish all Mauritians a very happy ride on the metro.